Иуни 22, 1941 шықәса, ааԥынра. Ацәылашамҭаз Германиатәи архәҭақәа Асовет Еидгыла иақәлеит. Аԥсны иқәынхоз ажәларгьы 55 000-ҩык инареиҳаны аӷа иҿагылеит. Урҭ рахьтә 17 000-ҩык зымхынҳәӡеит. 22-ҩык Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. Асовет Еидгыла аибашьцәа хацәнамырха ирыхьчон рзеиԥш рыԥсадгьыл, раԥхьаҟатәи рԥеиԥш, рҭынчра. Уи аахыс аамҭа акыр шцахьоугьы, аибашьра иннажьыз ашәахсҭа анымҵӡацызт. Атәым жәҩан аҵаҟа зызқәа ҭыԥ ҟалаз рацәаҩӡоуп. Ирацәаҩӡоуп аибашьцәа ирызгәакьоу анышә бымбыл рықәԥсаӡамкәа инхаз. Ирацәоуп игәыҭшьаагоу аҭоурыхқәа, ахҭысқәа. Аха насыԥ рыманы аибашьра иацәынхаз иреиуоуп ҳанҵамҭа афырхацәа. Урҭ ргәалашәарақәа рҟынтә ишәыдаагалоит аибашьраҿы изыниаз хҭысқәак. Декабрь 27-го Гәдоуҭа ҳақәыргеит 72-ҩык. Ҳазиашаз Иран ҳаргеит. Иран тәым ҳәынҭқарран. Акарантин ҳакы ыҟоуп, ианалга, начальник штаба иакәзаарын даадыруазма. Дааины нас иҳәеит, училище ҳамоуп, аҟамзи, офицерское училище ҳамоуп, ишәҭаху шәалҵ иҳәан. Ԥкьын ҷкәынак дыршәтәуп, ԥкьын ҷкәынакгьы Абӷажьаа Тарасгьы алҵт, уаҳа акгьы даламҵт. Нас сержантски училищегьы ҳамоуп иҳәан, уигьы даламҵт. Шоферски школ ҳамоуп иҳәан, узбекки сареи ҳалҵт. Убра ашоферра ашкол салгеит. Абра ҳаналга, нас Персидский залив ҳаҟоуп. Персидский залив аҿы Америка армашьынақәагьы ааган убри анегрцәа иааргон, ҳара убрантә Џьулфа иаагон. Џьулфа уи Иранааи Азербаиџьанааи рҳәаауп, аҳәааҿы. Ани иаагон, убра ҳазбжьаз Виллисқәа, американски Виллисқәа рацәаны ибжьызгахьан, 100-ҟа раҟара. Агенерал-маиор Инаур иҳәа дыҟан. Дивизиа, девятая кавалерийская дивизиа еиҳабыс, командирс иҟаз иакәын. Дҩеин, амни Виллис идикылааит, аштаб ахь игааит, аҩада имгааит ҳәа иҳәеит рҳәан. Сызгьы сҳәеит, сызқәшәаз зегьы здыруазма. Ани изгеит ашьжьымҭан аштаб аҟны иуԥхьап иҳәан, исыман саннеи. Амашьына закреплён за тебя, агенерал дныҟәыргоит аҳәан. Это 43-м году, 43-м по 46-й году имашьына сақәтәан. Аибашьра ианалагоз, 18 шықәса ракәын ихыҵуаз Дараҭиа Сулейман-иԥа Қапба. Иара Иран амашьынаныҟәцаратә ҵараиурҭа даналга ашьҭахь диргоит Моздокҟа. Моздок, Нальчик аибашьра ҳақәшәеит. Убра, убри амашьына, џьоукы аминоуп рҳәеит, џьоукы адыноуп, иуҵаԥжәара, ицыҵаԥжәеит, аԥхьаҟа зегь ԥыржәеит, абызшьапқәа ҩбагь хәуп. Маиор Цыватан Рачов ҳәа, убри иарма напы ҿнахт, ҳамԥшит. Ҳаҩыџьагьы 15-ҩымш без сознания ҳақәын. Арахь акымзарак ҳаҳаӡомызт, ҳаԥшны ҳақәын. Излагаз аибашьра зхьымсыз ԥсыуа ҩнаҭакгьы зыҟамлеит. Абџьар аанызкылараны иҟаз зегь цон еибашьра, ахацәа рус рнапахьы иргон аҩны иаанхаз аҳәса, иҭацәуан ақыҭақәа. Дараҭиа иахьагьы игәалашәоит иқыҭа иалҵны аибашьра ицаз изыхнымҳәыз иҩызцәа. Шәқыҭа аҟынтәи ицақәаз ус ишәгәалашәо рыхьӡқәа, рыжәлақәа. Ашьхаҟа мҩацақәаз мыҷхәма ирацәаны иҟоуп. Ара Гыцба Ҳаиҭ ҳәа даан дыргеит, Гыц Шьаиҭ дыргеит, Алшәынба, Шьаиб Алшәынба Хәыҭхәаҭ, ара Кьатеи Шьаиб, Шьхьеӡиа Хәсин, арахь ибжьноу Златенцка, ибжьноу Кәатат рыцҳа, урҭ рҩыџьагьы хабар ыҟаӡам, егьи Габниа Ксенти, егьи Габниа Еснаҭ, Габниа Кәчуа. Даара ихьаацәгьоуп арҭ аибашьцәа рзы ари аныҳәамш агәаларшәара. Изнысыз амҩеи ирывыршьааз рҩызцәеи ахааназ ирхашҭуам. Дараҭиа изгьы ари амш аҵакы дууп. Маи 9 аиааира мш дууп, ныҳәа дууп. Аха аиаша уҳәозар, лаӷырӡыла иҟоу ныҳәоуп. Абеиныҳәа. Уи избан акәзар, иҳавагыланы иҳаибашьуаз рызегьы изымааз зегьы рҭаҳцәа Иахьагьы уаныҳәми, дааир избоит. Иахьагьы ргәы ҵәыуоит. Рыҷкәынцәа ихаурц рызоуп, ргәы ихаурц рызоуп. Дара ракәым ҳаргьы ҳгәы ԥжәоит, аха иабаауго. Убас иҟоу ныҳәоуп, ирацәаӡаны инхеит, ҳақәлацәа нхеит, ҳаиҳабацәа нхеит, аӡӷабцәа, ҳаҳәшьцәа нхеит убрахь, убас арыцҳара ӷәӷәаӡаны иҟалеит. Ҳара уажәы, ҳара ҳабжьара иргаз 35-ҩык ауаа ахьыргаз, 15-ҩык заҵәык ауп, егьырҭ зегьы уахь иаанхеит. Зхабар ҳзымдыргьы ыҟоуп. Константин Константин-иԥа Гәынба Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭа иааӡаз нхаҩуп. Аибашьра ду аналага, хатәгәаԥхарала ицаз арԥарцәа дреиуоуп. Краснодартәи аминомиоттә ҵараиурҭаҿы аҽазыҟаҵаратә курсқәа данрылга ашьҭахь, зынӡа иқәыԥшыз аҷкәын аминомиоттә взвод командаҟаҵаҩыс дарҭоит. Уи деибашьуан Польша, Германиа, Чехословакиа. Ианашьоуп аорденқәа ҩбеи амедалқәеи. Акомиссиа сыԥхьеит авоенкомат аҟны. Аоперациа сызуны сыҟан, аппендицит имӷьаӡацызт. Арахь акомиссиа военкомат аҟны ҳврачк дыҟан, убарҭ дтәан, уара ухәра мӷьаӡац иҳәеит. Са сцар сҭахуп сҳәеит. Ауаа итәы сара добровольно сцеит арра. Сцар сҭахуп сҳәан, аччара иалагеит акомиссиа зегьы. Аучилишье санырҵеит, Краснодарское пулемётно-миномётное училище, убри санырҵеит. Училище санырҵан, училище хышықәса уҵароуп, фымз рыла ҳдыргәаҟуан, хымз, фымз, училище салган, младший лейтенант звание сырҭан. Аибашьрахь ҳаргеит. Первый Украинский фронт, Конев ҳәа дыҟан убри аҟынтәи, нас 241-я дивизия, 318-й полк. Сыҟан. Должность командир миномётного взвода, самый низкий должность, командир взвода. Власовская армия 10 000 ыҟан. Командир полка дсыԥхьан, аполк абас ицоит, акарта, атрактор ҳәа машьынак ыҟан. Абри атрактор абас акарта сирбеит, аполк ас ицоит, уара абас уца ҳәа. Агрузовой машьынақәа ҩба трофеиқәа иман иара, убырҭ сиҭеит. Сшцоз, ара са сыцәеит, Аԥсны сыҟан, сыцәеит амашьына, легковой машьына сақәымтәаз атәыла. Сыцәеит, аҵа ҳаркны ҳаҟоуп, ашофер сааирԥшит, сыԥшызар, анемеццәа ҳаԥхьа игылоуп. Атанкқәа, апушкақәа зегьы 50 метр. Абри атанкқәа еидыҟала, ари амашьынақәа сышьҭахь иаауаз агрузовикқәа игәарҭан игьежьит. Ари ашофер сҭыҵын, уажәы уи ируцар иргьежь амашьына сҳәан. Аӡә даакылсын, офицер, мы русские, кому сдаваться в плен, иҳәеит. Я растерялся. 10 000-ҩык ыҟан, исыдыскыларгьы арус ду срымҭозар, вот сюда за мной, сҳәан, смашьынақәа срышьҭалан сцеит. Ахьы сахьнеиз, амашьынақәа сыԥшааит, 10-ҟа километр сцеит машьынала. Машьына сыԥшааит. Ачехцәа аакылсит. Ҩыџьа летчикцәа, американеццәа, асамолиот карыжьзаап, анемеццәа да, абри алетчикцәа ачехцәа иҵәахны ирыман. Мы хотим, рҳәеит, встретиться с русским офицером. Я молодой человек, 19 лет. Я говорю, если с оружием покажутся, стрелять будем, сҳәан. Я, идут без головного убора летчики, два человека. Подошли. Окей, говорит, окей, тоже я не знал, что такое окей, что окей. Достает часы карманные и мне подарил. А я сейчас что подарить должен? Машина была, грузовая машина, немецких пистолетов много было. Это пистолет я приказал солдатам очистить, патроны положить, зараженные принесите по одной, пистолет иман, подарил. 93 шықәса зхыҵуа Константин Гәымба иахьа уажәраанӡагьы дызцеибашьуаз иҩызцәеи иареи аимадара ӷәӷәа рыбжьоуп. Ргәабзиара иахьынӡалшо ала еиҭанаиааиуеит. Лассы-лассы иргәаладыршәоит изнысыз ишьаарҵәыроу аибашьратә мҩа. Аибашьрааны аҩызцәа бзиақәа сыман аибашьраҟны. Аибашьрааны ианынҵәа, 11-ҩык сырԥшааит, 11-ҩык. Бжьҩык сыҩныҟа иааит, бжьҩык. Сара хҩык рҟны сцеит. Са сподчиненный Краматорска город ыҟоуп, Ростов-на-Анаҩс. Замдиректорс ус иуан, приглашение сзыруан, сцеит. Сахьнеиз, аукраинский поет сыхьӡала ажәеинраала иҩит сысзыҳәан. Нас бзианы срыдыркылеит, са санцоз аҩ бзиақәа Лыхны егьи сыман сцан, адиректор дсыдтәалоуп, ари сҩыза дсыдтәалоуп, да. Константинович, дай мы с тобой водка будем пить, вино не надо, аҳәсақәа ржәаат, иҳәеит, аҩы аҳәсақәа ириҭеит. Есышықәса аветеранцәа маи 10 Аиааира ду амшныҳәа аҽны имҩаԥысуа еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа рхы рыладырхәуеит. Ааԥхьара рырҭоит Аԥсны Ахадара имҩаԥырго аиԥыларақәа рахь. Урҭ рџьабааи рылшеи ахааназгьы хашҭра ақәлом. 93. Легче меня. На полях сражений из Абхазии ушло 55 тысяч сынов и дочерей, которые стали примером мужества, чести и преданности Родине. Ҳара ҳзырцәажәоз аветеранцәа хьаас ишрымоу ҳарҳәон иахьа адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭыс хьанҭақәа, ицо аибашьрақәа. Аамҭала зны ашьа зызкарҭәоз атәылақәа рҿы иахьа ажәларқәа ахьеиҿагылаз агәҭынчымра рызцәырнагон ҳаԥсуа быргцәа. Абиԥараҿы рдунеи аҭынчра агымзарц Анцәа иҳәоит аветеранцәа. Ирзеиӷьаҳшьап нас агәабзиара, нагӡахааит ргәаҳәара. Аџьабаа дуӡӡа, ашьа казҭәаз, аԥхӡы казҭәаз рџьабаа мыӡуа ҳҿар, иахьа иҳамоу абзиарақәа рыманы Анцәа иҟаиҵааит, абзиара шәзыҟалааит, иахьатәи пату ҳақәызҵо, ҳаҭыр ҳақәызҵо, иахьа иаанханы иҟоу абзиара рыманы Анцәа иҟаиҵааит, агәабзиара агәамч Анцәа ириҭааит, ҳаԥсадгьыл аҩыза, абри аҩыза агәаҟра аринахыс Анцәа думбалан, ҳҿар абзиарақәа Анцәа изыҟаиҵааит.